Prynhawn da bawb. Croeso I drydydd sesiwn e-hangu Gorwelion. Mae'n gret gweld chi ddysgwyr blwyddyn 56 nôl yn barod I danio chwilfrydedd a meithrin hyder mewn gwyddoniaeth iechyd a lles. Siwan Richards ydw I a yn ymuno gyda fi heddi eto mae Emma Hughes Parry o Ysgol Feddygol Prifysgol Bangor. Nawr te, chi'n gwybod fel mae'n gweithio erbyn hyn. Byddwn ni'n neud y sesiwn cyfan trwy menti, felly ymunwch drwy'r cod QR neu drwy'r ddolen ar y we a rhoi'r pin I mewn. Bydd y wybodaeth yn ymuno yn aros ar y sgrin ar y top fyna os nag I chi wedi cael amser I ymuno eto. Felly fi'n credu fwrwn ni'n syth ati yma tra bod pawb yn ymuno bore prynhawn da erbyn hyn. Croeso Emma. Prynhawn da. Diolch yn fawr. Ie, so mae sesiwn heddiw yn canolbwyntio mwy ar technoleg mewn meddygaeth. Felly mae'n siŵr, fel ydych chi'n ymwybodol, mae meddygon yn defnyddio llawer iawn o wahanol fathau o dechnoleg pan maen nhw yn eu gwaith. Felly. Maen nhw'n defnyddio technoleg mewn gwahanol ffyrdd. So maen nhw'n defnyddio technoleg mwyn diagnosio a trio gweld beth sydd yn mynd ymlaen yn y corff efallai os yw rhywbeth yn mynd o'i le yn y corff. Hefyd, mae meddygon yn defnyddio technoleg mwyn trin cleifion. Enghraifft mewn surgery, maen nhw'n defnyddio efallai technoleg fel robots I helpu nhw mewn surgery. Hefyd, mae meddygon yn defnyddio technoleg digidol mwyn sicrhau bod pawb yn gallu gael y gofal maen nhw angen. Felly, dwi jyst yn mynd I siarad chydig bach gyntaf am rhai fathau o dechnoleg penodol. So da ni'n mynd I siarad gyntaf am pelyder X neu X-ray. So, efallai bod chi wedi cael pelyder X, neu efallai bod chi'n nabod rhywun sydd wedi cael pelyder X, ond ydych chi'n gwybod sut mae o'n gweithio. Felly, yn syml, mae pelyder X yn fath o ymbeledredd electromagnetic sydd yn gallu pasio trwy'r corff. So mae fel gola, ond efo llawer iawn fwy o ynni, ac oherwydd bod gen efo gymaint o ynni, mae o'n gallu pasio trwy yr meinwe feddal neu'r soft tissues fel y croen, yr cyhyrau a'r organau. So mae'n gallu pasio trwy heina'n hawdd, ond dydy o ddim yn gallu pasio trwy deunyddiau mwy dwys, mwy calad fel esgyrn. A be mae'r esgyrn yn neud ydy maen nhw'n amsugno'r pelydrau. Felly maen nhw'n edrych ddim bach yn wahanol ar y sgan. Maen nhw'n edrych yn fwy gwyn fel da chi'n gallu gweld yn y llun yn fan hyn. Ac mae ymenwedd mwy meddal fel y cyhyrau a'r organau yn ymddangos yn llwyd efallai, jyst tipyn bach mwy tywyll. Wedyn mae aer yn edrych yn ddu ar y pelyder X. Felly, os mae rhywun yn cael pelyder X sydd yn cyfro yr ysgyfaint, fysa'r ysgyfaint yn edrych yn ddu ar y pelyder X oherwydd bod nhw jyst llawn aer a mae'r ynni jyst yn gallu pasio syth trwydden nhw. Reit, ydyn ni'n barod I symud ymlaen am na ni symud ymlaen at y cwestiwn. So, pam da chi'n meddwl mae meddygon yn defnyddio pelydrau X? I ganfod heintiau, I wirio cyfradd curiad y galon, I wirio pwysedd gwaed neu I ddod I hyd I broblemau deintyddol. Nawr, mae dau ateb cywir fan hyn. Felly, na I roi 10 eiliad. Fi'n gweld chi'n ymateb yn barod yn ni rhoi 10 eiliad ar y cloc hefyd. Gret. Fi'n gwybod dyw
i weld os yw asgwrn wedi torri yn un o'r atebion yma, ond o'n i'n meddwl bod hwnna bach rhy amlwg falle o bosib. Wel, ychydig bach, ie. Da, ie, so da chi wedi wneud yn wych yn fanna. So, ie, so mae efallai asgwrn wedi torri. Yn amlwg, dyna pam mae peled yr ex yn cael ei defnyddio fwyaf aml. Ond, ie, so i ganfod heintiau. Hefyd, mae'r danadd yn galad iawn iawn dydy, a wedyn mae peled yr ex, os da chi wedi bod i'r deintydd a maen nhw wedi reid peled yr ex i chi yn y deintydd, maen nhw'n gallu gweld os yna unrhyw problemau yn digwydd o dan yn y gums lle, i weld os yna unrhyw problemau yn fanna. Gwych. Gred. OK, so dwi ddim wedi siarad am hyn rhyw llawer, ond sgwn i os da chi'n gallu reid go ar dyfalu pam mae pobl sydd yn gweithio mewn ysbyty fel radiographydd, a maen nhw'n gwneud peled yr ex trwy dydd gyda gwahanol bobl, pam fysa nhw yn gwisgo vest plwm neu led vest tra maen nhw'n wneud peledau ex? Ie, felly gadw'n gynnes, oherwydd bod plwm yn gwella ansawdd y delweddau, amddiffyn ei hunan rhag amlygiad i ymbeledredd newidiol, neu mae rhaid nhw wisgo fe yn yr ysbyty. Ie, so mae really mond un ateb cywir yn fama, does? Un fan hyn, ie. Mae llawer ohonoch chi wedi ymateb yn barod, dewch i ni gael gweld e. Okay. Bach o gymysgedd fyna yma. Ie, so mae rhan fwy yna chi wedi ateb yn gywir yn fan hyn, sef, dipyn o'na chi, ie. Mwyn amddiffyn eu hunan rhag amlygiad i ymbeledredd niweidiol. Felly, mae peled yr ex yn hollol saff os da chi mond yn cael hyn bob hyn a hyn. Dio ddim yn rhywbeth sydd yn berygl os da chi mond yn cael peled yr ex bob hyn a hyn os da chi'n torri asgwrn neu rhywbeth fel yna. Ond mae'r ymbeledredd yn gallu bod yn niweidiol os mae rhywun yn cael ei amlygu iddo fo bob dydd trwy dydd. Felly, fysa radiographydd pan maen nhw'n gweithio gyda mewn ysbyty, ella bod nhw'n rhaid peled yr ex i 50 person mewn diwrnod, a wedyn maen nhw'n gweld 50 person arall y diwrnod wedyn. Felly fysa nhw, os dyn nhw ddim yn gwisgo'r vest plwm, fysa nhw hefyd, fysa'r ymbeledredd yn trio mynd i fewn i cyrff nhw hefyd, ac dros amser fysa fo'n gallu creu niwed. Felly, i gadw nhw'n saff, a sicrhau bod nhw'n saff, maen nhw'n gwisgo y festia plwm yma. So, da iawn pawb. Grêt. OK, so ymlaen at technoleg arall mae meddygon yn gallu defnyddio, sef sganiwr MRI. So mae MRI yn sefyll am, yn Saesneg, Magnetic Resonance Imaging, neu yn Gymraeg, delweddu cyseiniant magnetic. Ac be mae o'n neud ydy, mae o'n defnyddio magnets a tonna radio hefyd, so radio waves, mwyn creu delweddau ofnadwy o glir o tu fewn i'r corff, yn enwedig y meinwe meddal ar y mynydd fel y cyhyrau, organau ar y mynydd ac yn y blaen. So mae o'n defnyddio meysydd magnetig ofnadwy o gryf iawn, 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 i gyffroi atomau hydrogen o fewn y corff. Felly, mae ein cyrff ni wedi wneud rhan fwyaf allan o dŵr, felly dyna pan mae'n bwysig efo dros y ddŵr. Ac o fewn y dŵr, mae yna llwythi a llwythi o atomau hydrogen. A mae'r atomau yma yn debyg iawn i magnets bach yn ein cyrff. A pan da ni'n gorfod o fewn y sganiwr MRI, mae'r magnet anfarth yma yn, be mae o'n neud pan mae o'n cael ei troi on, mae o'n neud i'r atomau magnetic mae i gyd
fel leinio fyny i gyd yn gwynebu'r un ffordd, mewn ffordd. A wedyn, beth sy'n digwydd efo'r tonau radio, maen nhw'n cyffroi yr atomau yma a wneud nhw fel neidio o gwmpas. Wedyn, unwaith mae'r tonau radio yn stopio, beth sy'n digwydd ydy mae'r atomau yn anfon, maen nhw'n nôl i normal a maen nhw'n anfon signal yn ôl i'r cyfrifiadur yn y sganiwr MRI. Mae'r sganiwr MRI yn cymryd y signal sydd yn cael ei gyrru gan yr atomau yma ac yn defnyddio nhw i creu llun o tu fewn eich corff chi. So, ofnadwy o cymhleth, ond diddorol iawn ac ofar iawn. Felly, pam mae meddygon yn defnyddio MRI? So mae gennym ni 2 ateb cywir yn fan hyn a 2 sydd llai cywir yn fan hyn. Ie, felly, cael delweddau manwl ydy mewn y corff, gwirio cyfradd y galon, diagnosio a monitro cyflyrau, neu chwilio am esgir nhw wedi torri. Reit, 10 eiliad ar y cloc i chi. Dewch i ni gael gweld. Lovely. Gret. Ie, so cael delweddau manwl iawn o tu mewn i'r corff a diagnosio a monitro cyflyrau gwahanol. So, da ni'n gallu edrych i weld ella beth sy'n mynd ymlaen yn yr ymennydd os mae rhywun yn cael lot o cur pen neu rhywbeth fel yna. Gwych. Felly, Yes. Sori Emma, o'n i jyst yn mynd i weud, mae rhai wedi rhoi chwilio am esgyrn wedi torri. Maen nhw'n siŵr o fod yn meddwl am yr Peledur X fyna, fi'n siŵr, yn dyfe? Ie, so fysa'r Peledur X yn gallu gweld yr esgyrn o'n ofnadwy o glir, mwy clir na'r MRI yn fanna. Da iawn. Ie. Okay. Felly, mae peiriannau MRI yn defnyddio magnetau cryf i gynhyrchu lluniau, felly pa un o'r rhain na ddylech chi wisgo pan fyddwch chi'n mynd mewn i beiriant MRI? Metal, gwydr, plastig neu pren. Felly mae yna rili mond un atab yn fan hyn sydd yn cywir. Ie, dewch i ni gael gweld. Ia, ffantastig. Ia, so mae metal yn magnetic dydy, a wedyn os fysa chi'n gwisgo ella rhywbeth efo zip neu botymau metal, pan mae'r peiriant yn cael ei droi ymlaen, fysa'r metal na yn cael ei tynnu tuag at yr peiriant MRI mewn ffordd ofnadwy o gryf, ond peidiwch â poeni, fysa'r pobl os fysa chi'n mynd am MRI, fysa'r pobl yn yr ysbyty yn helpu chi a sicrhau bod gennych chi ddim metal arnoch chi cyn mynd i fewn. Ac mae MRI yn staff iawn. Dio ddim yn rhywbeth sydd yn brifo. Ond un peth ydy, os ydych chi rioed yn mynd i fewn i peiriant MRI, mae gallu bod yn ofnadwy o swnllyd. Mae'r peiriant yn creu sŵn mawr pan mae'n gweithio. A da chi'n gorfod yn llonydd, so mae'n gallu tynnu llun clir iawn o tu fewn eich corff chi. Diddorol iawn. Mae'r llun yna'n dangos un sydd gyda chi yn Bangor fyna, Emma? Ie, so mae gennym ni Prifysgol Bangor sganiwr MRI, so mae'r llun yma yn dangos rhywun yn mynd i fewn a mae nhw yn mynd i gael llun o'i ymennydd nhw yn y llun yna. Diddorol. Gret, y stethosgop sy'n nesaf. Fi'n siŵr bod llawer wedi yn nabod y stethosgop. Ie, so ella bod chi ddim yn meddwl am stethosgop fel technoleg. Mae o'n technoleg eitha hen, so maen nhw wedi bod o gwmpas am ryw 200 mlynedd erbyn hyn, ond mae meddygon dal yn defnyddio nhw yn aml iawn. A mae o'n rhywbeth defnyddiol, rili defnyddiol i glywed beth sydd yn mynd ymlaen yn y corff. Felly, mae eich corff yn cynhyrchu synnau distaw bach o hyd fel enghraifft yr curiad calon, so mae hwnna'n neud sŵn. Felly bod chi ddim yn gallu clywed o,
ond ydych chi'n gallu teimlo fo. Mae hefyd as aer yn mynd mewn ac allan o'r ysgyfaint yn gwneud sŵn bach distaw hefyd. Ond yn amlwg, fysa fo'n anodd iawn i glywed hynny jyst o'r tu allan wrth defnyddio clust. Felly mae meddygon teulu'n defnyddio stethoscope, a maen nhw'n rhoid o ar y chest, a be maen nhw'n gallu neud ydy, be sy'n digwydd, pan maen nhw'n rhoid y stethoscope ar y chest, mae o'n vibratio fel mae o'n teimlo'r syna tu fewn i chi. A wedyn mae'r tiwb hir du yna yn cario'r sain i fyny i'r pethau bach mae'r doctor yn rhoid yn ei clustia, a mae hynna'n wneud y synnau yn gliriach ac yn fwy swnllyd, so mae'r doctor yn gallu clywed beth sydd yn mynd ymlaen. So mae'n gallu diagnosio efallai os mae rhywbeth yn swnio o'i le yn y chest, mae'n gallu gweld beth sydd yn mynd ymlaen. Dim jyst y chest, y coluddion, pibellau gwaed ac ati. So ie. Yeah. Defnyddiol iawn. Mae'n rhaid bod rhywbeth yn gweithio gan bod wedi bod yn gyda ni'r holl blynydde yna. Yn union, a ddim rili wedi newid llawer yn yr amser yna. Felly, ia, so be mae meddyg yn defnyddio stethoscope ar ei gyfer? Felly, pen tost, asgwrn wedi torri, seiniau'r galon, neu gwrando am broblemau yn yr ysgyfaint. So, ella bod chi'n gallu dyfalu rhain o be da ni wedi siarad am. Mae'r ymatebion yn dod mewn yn gyflym iawn, a mae 2 gywir fan hyn yn does? Oes. Right, dewch i ni gael gweld. O! Ffantastig. Ia, so maen nhw'n gallu clywed y curiad y galon, felly maen nhw'n gallu sicrhau bod y galon yn swnio'n iawn, bod o'n curo yn iawn. Maen nhw hefyd yn gallu clywed efallai bod yna broblemau yn yr ysgyfaint, efallai bod yna fluid yn yr ysgyfaint, a maen nhw'n gallu clywed hynny wrth wrando ar rhywun yn anadlu. So, gret. Da iawn. So ie, jyst yn fyr, dwi'n mynd i siarad ychydig am rhai dechnolegau efallai ddim bach mwy newydd, yn enwedig mwy newydd na stethoscope. Ond dwi'n yn gwybod os da chi wedi clywed am telefeddygaeth, a mae hwnna rhywbeth sydd wedi datblygu oherwydd datblygiadau mewn technoleg fel defnyddio ffôn symudol, neu mae pawb efo laptop neu iPad adra erbyn hyn. A be mae'n gallu helpu efo ydy, mae rhai pobl yn cael trafferthion efo actually mynd at y doctor. So felly bod nhw cael trafferthion cerdded, neu maen nhw'n byw yn bell iawn o'r doctor, a sydd yn cymryd trwy dydd i nhw fynd i'r ysbyty ag yn ôl, neu'r doctor ag yn ôl, jyst mwyn nhw ddeud, o na, da chi'n ffain. Felly be mae rhai doctoriaid yn wneud wan ydy defnyddio telefeddygaeth, a mae'n gallu bod yn ofnadwy o ddefnyddiol, so defnyddio ffôn neu video chat, so ar cyfrifiadur neu ffôn, jyst mwyn gael check-in i weld os mae rhywun yn wneud yn iawn. Felly oedd hwn yn ofnadwy o ddefnyddiol yn ystod yr pandemig Covid, felly pan oedd pobl ddim yn gallu mynd allan, oedden nhw'n gallu ffonio doctor ac oedden nhw'n gallu siarad efo nhw ac oedd o'n mor ddefnyddiol adeg yna. A mae'n gallu safio amser hefyd. Wedyn, un arall sydd ddim yn newydd eto, mae gwrthbiotigau neu antibiotics. So mae rhain wedi bod yn cael ei defnyddio gan meddygon am ryw 100 mlynedd erbyn hyn. A be maen nhw'n wneud ydy, maen nhw'n math o ffisig sydd yn helpu'r corff cwffio yn erbyn bacteria. So ddim virus, ond bacteria. Am be maen nhw'n wneud, maen nhw'n gwneud hyn trwy lladd y bacteria, neu stopio nhw dyfu, a maen nhw'n gallu gweithio yn wych yn erbyn bob math o gwahanol bacteria. So felly cyn i wyddonwyr
datblygu gwrthfeotiga, enghraifft penicillin ac yn y blaen. Roedd pethau ofnadwy o fach, problemau o dannedd neu rhywbeth fel yna, yn gallu troi fewn i rhywbeth lot mwy difrifol, ond erbyn hyn, oherwydd bod gennym ni gwrthfeotiga, da ni'n gallu cymryd nhw, a wedyn mae o'n cael gwared o'r bacteria, a da ni'n gallu teimlo'n well. A mae rhai newydd dal yn cael ei datblygu hyd yn oed wwan. So ar y funud mae yna 50 gwrthfeotig newydd yn cael ei datblygu yn y byd i helpu efo problemau sy'n cael ei achosi gan bacteria. Diddorol iawn. So mae tracwyr iechyd gwisgadwy, mae hwnna'n rhywbeth eitha newydd. Felly mae lot o bobl yn defnyddio traciwr iechyd, fel Apple Watch neu Fitbit neu rhywbeth fel yna, a maen nhw'n defnyddio nhw i checio faint o steps maen nhw wedi gwneud mewn diwrnod, maen nhw'n checio i weld be di curiad calon nhw, sut mae hwnna'n edrych pan maen nhw'n eistedd lawr, allai bod nhw'n checio i weld faint o gwsg maen nhw wedi cael y noson cynt i sicrhau bod nhw wedi cael digon. Maen nhw hefyd yn gallu casglu data am pwysau gwaed, faint o ocsigen sydd yn y gwaed, ac hefyd mewn cyflyrau fel diabetes neu clefyd siwgr, i sicrhau bod rhywun bod y lefelau siwgr yn y gwaed yn aros ar y lefel cyson. A mae hynna'n, mewn ffordd, mae hynna'n sicrhau bod rhywun yn aros yn gyson, a mae'n gallu sicrhau bod problemau ddim yn mynd yn rhy ddrwg. Felly os mae rhywun yn disgwyl rhy hir efo clefyd siwgr, maen nhw'n gallu rhedeg fyny mwy o problemau. Ond mae tracwyr iechyd yn gallu sicrhau bod rhywun yn gallu monitro lefelau nhw a cadw nhw yn gyson. So maen nhw'n defnyddiol iawn iawn. Gret, fi'n siŵr bod rhai falle o'r disgyblion rhai watches nice nawr te. Mlaen â ni i detectives technolegol. Beth sydd gyda ni heddi? So mae Claf yn dod ata chi a mae o wedi cwympo neu mae wedi disgyn wrth chwarae rygbi. Mae hwnna'n edrych fel, mae'n gael dipyn o, sy'n ni'n licio fod yn fo. Mae ei coes wedi chwyddo a dydyn nhw ddim yn gallu rhoi unrhyw bwysau ar y goes. Felly, beth yw'r offeryn gorau i archwilio eich claf? Felly, be fysach chi'n defnyddio efo'ch claf i weld beth sy'n mynd ymlaen efo nhw? A pam, ynddo fe? A pam, ie. A pam. Mi roi munud ar y cloc fyna. Fi'n gwybod mae fe'n gweud i chi roi'ch cwestiwn mewn, ond cofiwch chi'n rhoi'ch ateb mewn fyna. Beth i chi'n meddwl yw'r offeryn gorau a pham? Wel, mae nifer o atebion wedi dod mewn da iawn chi gyd. Peledr X oedd yr ateb mwyaf, ond oedd rhai ohonoch chi wedi gweud, wel, pam o'ch chi'n mynd i ddefnyddio Peledr X, ynddo fe? A un fan hyn i weld os oedd wedi torri asgwrn. Yn sicr, ie. So, da ni eisiau gweld os dyn nhw, os di'r asgwrn wedi torri, ac dyna pam dyn nhw ddim yn gallu rhoi pwysau ar y goes. So, gwych, ffantastig. Ie, da iawn. Da iawn. Un bach arall, da ni fan hyn.
O, bechod. Mae gan eich glaf boen yn y frest a diffyg anadl. So, pa technoleg neu pa offeryn fysa chi'n defnyddio yn fan hyn a pham? Ie, rhoi munud ddechrau cloc eto. Wel, da iawn chi eto. Nifer o atebion wedi dod mewn. Mae rhai wedi gweud MRI, Emma, ond mae llawer iawn wedi gweud stethosgop, a rhai hyd yn oed wedi esbonio pam maen nhw'n meddwl stethosgop hefyd fel y Lyfli. person yma. Ia, felly y cam cyntaf yn sicr fysa defnyddio stethosgop i wrando ar yr ysgyfaint a'r galon i weld beth sy'n mynd ymlaen. Wedyn, os mae y doctor yn meddwl bod yna rhywbeth ella difrifol yn mynd ymlaen, mwy difrifol, ella fysa nhw yn mynd am MRI wedyn i ni gael llun o yr ysgyfaint a'r galon i weld beth sy'n mynd ymlaen. So ia, da iawn. So, stethosgop a MRI i ryw raddau, ynddo fe? Ie, ie. Da iawn. Reit, doctoried dan hyfforddiant. Ie, so fel o'n i'n deud, mae meddygon eisoes yn defnyddio robotiaid, sganwyr a nifer o dechnolegau newydd mewn meddygaeth, mewn gwahanol ffyrdd. Dwi wedi siarad am dipyn o bethau gwahanol. So ar gyfer eich tasg ola, dwi eisiau chi meddwl am sut gellir meddygon ddefnyddio llaw feddygon robotig, felly robot surgeons, neu argraffwyr 3D neu 3D printer mewn meddygaeth. So sut fysa hynna'n gallu bod yn ddefnyddiol, ydych chi'n meddwl? Os ydym rili ateb anghywir yn fama, gwaith nag oes? O'n i'n mynd i weid, mae'n gwestiwn gwahanol heddi yma. Ond di mae o reit anodd. Eisiau chi ddefnyddio eich dychymyg, ond dos na ddim ateb anghywir, rili. Dwi'n siŵr fysa... Ie, mae yna nifer o ffyrdd fysa hein yn gallu cael ei ddefnyddio. Reit, oedd hwnna'n un caled, a fi'n credu, fi'n gweld hynna, mae fe yn galed. Mae un wedi dod mewn fan hyn, Emma'n gweud, os ydy torrid yn brysur, maen nhw'n gallu dod mewn i helpu'r claf. Wel, so fysa llawfeddyg robotig. Di o ddim yn edrych fel robot, fel fysa chi ella meddwl am robot. Mae o'n rhywbeth bach mae doctor neu llawfeddyg yn gallu defnyddio mewn sefyllfa ella lle maen nhw'n mynd i fewn i'r ymennydd a maen nhw'n gweithio mewn lle ofnadwy o bach, lle fysa'r llaw person yn ffeindio fe'n anodd iawn i wneud y symudiadau, ond yn defnyddio cyfrifiadur a robot, maen nhw'n gallu fod yn ofnadwy o ofalus a wneud symudiadau
mor fach maen nhw'n gallu helpu'r claf yn y ffordd yna. Gwych. Ie, na ti. Fel mae'r person hyn wedi gweud, yn Ie, lle mwy iawn a manwl fwy manwl. manwl. Ie, gwych. Gos, ie. A fan hyn, robot yn gweithio ar yr ymennydd. Gret. Ie, da iawn. Beth arall ydyn ni'n meddwl am o'r graffwyr 3D yma oedd gallu wneud casts i fractures, oedd hwnna'n un? O, ie, so mae hynny'n wir. So o'n i ddim yn gwybod am hyn cyn i fi edrych yn mewn iddo fo, ond Ie. mae'n ofnadwy o ddiddorol, achos yn amlwg mae pawb efo siap gwahanol ar ei goes, ar ei braich, ar ei penglin, ac er mwyn sicrhau bod y cast yn ffitio yn berffaith ar y person, a wneud yn siŵr bod nhw'n gallu gwella yn y ffordd ora, fysa rhywun yn gallu defnyddio argraffwyr 3D i sicrhau bod y cast yn ffitio coes neu penglin neu be bynnag yn hollol berffaith. So, ie. Yeah. Diddorol iawn, a fel mae meddygaeth, fel ti wedi bod yn sôn am, yn datblygu, fel mae technoleg i ni'n defnyddio o ddydd i ddydd yn datblygu, mae technoleg yn datblygu hefyd o fewn y byd meddygaeth. Gwych. Wel, diolch yn fawr i chi gyd am eich atebion heddi a gwrando mor astyd a'r cwestiwn anodd na ar y diwedd. Yeah. A dyna ni trydydd sesiwn e-hangu Gorwelion gyda Emma o Brifysgol Bangor wedi gorffen. Diolch yn fawr, Emma. Diolch yn Am fawr ein iawn. tywys ni trwy y technoleg mewn meddygaeth heddi. Diolch i chi gyd am ymuno a welwn i chi wythnos nesaf am y sesiwn olaf. Hwyl am y tro. Diolch. Tara. Da.